Illegal settler, go back! Go back, go back! We want justice! We want justice! We demand justice! We demand justice! No justice! No rest! No justice! No rest! KSA long live! Long live! No rest! Go back, go back! Long live! Long live, long live! Patumi Kheroni along ilitum akorte atum aphan, dak do katengkheng do, hala nelitum tekan. Lasi nelitum kemang je hala ladak PGR, VGR alongle along pen lahai longle along nangkethi atum aphan plungple tik ta, lapen patumi katengkheng dun atum aphan nep laple tik ta ke nelitum pini pen nelitum labangso a-strike abangke ingtonponpe pini pen pangchenglo. Lapen lason adak si kadokave aphan ta, Karbi arat atum aphan chiningri abang lapulo, nanglitum party dhorom chipupe pina halabangso alam pen kadokave ta protest aphan si chiningrilo. Sitame lason angbong pen ilitum chepathaning, kechechok chetheng pen lokle solution kali, labang ta ilitum cherangkhani, ilitum democratic way, peaceful means pen ilitum protest nang, nelitum isi apor kehot tang dolo, lasi laso ateng pen jongsi klemkle pulote la-an sose abangke nelitum akangtui angdeng kachesong abangke nelitum klempon nangkok. Ante komat pini aphan, komat aphansi katengkheng lapen kopi apotsi katengkheng lapen kopi ajoinesi latum katengkheng dun nangkok? La birta along dun ateng pulote ASDC Youth Front lapen patumi alanglitum lo cherau lak, ilitum korte KSA activist atum Dongkamukam ARO office along. Hala dak PGR lapen VGR alongle along bang nangdothip.